Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujuik ka pangulu, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, ka tampek ambo maantarkan sambah. Kok indak tarangkek tarsusun jari, indak tasabuik tabilang tuah, taratok taimbau gala, ka ganti paratok pambilang gala, karilahan sajo pamanuahnyo. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau, jo maaf sambah dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Ayo manyo Angku Datuak. Alah nan ka manjadi buah parundiangan. Pihak dek badan diri ambo, timbua taragak jo takana, nak bakato baiyo-iyo, mangecek bamuti-muti, jo sagalo anak kamanakan di kampuang baiak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia, nan matah taruak ka gadang, sampan nan alun bamuatan, kudo nan alun bapulano, bujang nan dalam batunangan. Ka baliau sasaran tembak alamaik kato, barisi pituah jo nasehat, sabateh mungkin dengan patuik. Sawajah rundiang ka dikaka, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonyo taguah, nan sandinyo mancakam bumi, gonjong manjulang-julang langik. Rukun damai aman santoso, jadi sumarak dalam kampuang, tuah dek ibu dengan bapo. Ka bawah takasiak bulan, lahia jo batin salanggano, ka ateh tambun jantan, adaik jo sarak sabarumbuang, cucuran yo amat salamonyo. Dan bukanlah inyo rumah tangga, Mak. Rumah nan larak tangga-tangga, tiang condong badindiang, indak rasuak lapeh paran tagajai, tagak apolah ka gunonyo, antah ka sarang anai-anai, taseso urang sanagari. Ayo manyo baliau Angku Datuak. Bari izin ambo neh Mamak. Mohon rila bakeh pangulu ka tangah ambo samantaro. Nak diansua-ansua bangkalai, diusai sawah taruko. Tapi samantang pun baitu, Mak. Ambo ko bukan cadiak pandai. Alim bukan, ulama tidak, pangalaman bintang-bintangan, sakadar tahu dek manyimak. Sakalai ambiak ka salendang, pambaok anak turun mandi, kain baturap batarawang. Jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, ilimu bakurang-kurang. Mako dek sabab karano itu, kok singkek bauleh ko maah. Panjang bakarek, lamah batauah, salah basapo, batuka baanjak. Baanjak ka tangah kok nyo sipi, lah di tangah bapaliaro, di paga adaik jo limbago. Tabaa nan kini, barundiang siang baabih maso, kueh barundiang malam baabih minyak, barundiang di kaset baabih pita, ajo pakai ko maah. Parusi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Sadaqallahul adzim. Mano nak kanduang janyo ayah, anak nan sorang laki-laki, sumarak rumah nan gadang, harapan ibu jo bapo. Ansua-ansua kamari duduak nak, ado rundiangan ka disabuik, raik tasimpan ka dibokak, adok ka badan diri waang. Anak kanduang badan dek ayah, mudo sugiro mangalupak, awak ka jadi urang gadang. Ayah nak ingin bapitaruah, amanah kato jo nasihat, itu nan utang lahia batin. Danga diurai dipapakan, pahamkan wujuik hakikatnyo, taserak makanan piliah, cucua satitiak nak ditampuang, hanyuik tarapuang nak dipinteh, kampuangkan di sanubari. Satantang barumah tanggo nak, sapakaik urang sabalik, samo mancari bahagia. Kayo lahia sanang di batin, jiwa tanang bariak, indak lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sarik, sampik lalu lungga batokok, dikaja makin manjarak, dicari larang basuo, hampia nan tidak baantaro. Tak ado sangkuiknyo jo sikolah, banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando manantukan, rumah rang kayo lagu lagah. Bukan pulo rancak di roman, malah rumah tanggonyo bintang pilem, itu nan goyah rapuah bana, cah carai sabanta kawin, pasangan urak-urak ungkai, jarang nan kaka sampai tuo. Sabaliaknyo nak, rumah tanggo urang musikin, banyak nan rukun aman damai. Walau makan nasi babagi, pakaian seken barang rombeang, pondok usang rumah baseo, inyo bagalak-galak juo. Urang awam tamatan SD, gadang tak tahu tulih baco. Iduiknyo santai tak manggintang, mesra nan bak parangko jo ampolok, anak cucunyo jadi urang sampai mati carai tanggilang. Malah nan kimpuih nan cacek pisik, kurang langko anggoto tubuah, inyo nan buliah dapek sajo, urang lah leno mancarinyo. Banyaklah urang bateori nak manyusun rumus jo kaidah. Katonyo, resep mujarab perkawinan indak lain adolah cinta. Cinta? Indak. Sabab hakikat cinto hanyolah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Mako datanglah bandiang jo bantahan tabuhua di rangkai kato. Ceko tutua keceknyo. Kalau anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Ndak salah tu, ya? Ndak. Iyo, betul. Cubolah tanyo tukang pikek, nak. Di saat nalia turun malayok ka balam pikek inggok di rantiang jarek gatah, sinan bana kambang rabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apo nan dicito, buruang nan tidak baharago urang mamintak diagiahnyo. Kutiko maso pacaran, tataruang kaki si dia baguluik mancari ubek, diambuih dikusuak-kusuak batu karekel dipungkangnyo. Tapi lah kawin lah jadi bini, di sinan juo tataruangnyo. Usahkan ka disilaunyo kato pituro nan tadanga upek carako basambuaran. Kama se mato kau, bajalan mancingangak, untuang dak jangkang dibueknyo. Tapek juo tutua urang bijak nak, untaian kato mutiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kecek urang awak, daripado makan lamang dalam rasian, rancaklah gabelo bisuak pagi. Nah, babaliak ka pangka kaji, bahagia itulah nan dicari satiok urang di baliak pintu rumah tanggo. Tapi sarik buliah larang basuo, sulik lah bana ka dapeknyo. Dima lataknyo bahagia tu, yah? Cari, cari sampai basuo, intai dima inggoknyo. Sakadar manyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai abih, simakkan kato ciek-ciek, rasio buhua ka dibukak. Takalo Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tingga baliau surang diri dalam sarugo tujuah pangkek, Taman Eden Allah namokan. Kabun nan endah tak bandiangan, elok nan bukan alang-alang, malaikat Ridwan manjagonyo. Babatang buah-buahan, basungai talago indah, kok litak tingga manjambo, kok auih aia mambasuik. Angin barambuih mambuaikan, kicauan buruang manjagokan, tasintak bamain pulo, baitu sapanjang ari. Walau samantang nan bak kian, iduik Adam taraso cangguang. Bak makan saparo kanyang, sanang lai saleso tidak, sarugo raso kuburan. Apolah ngaran karanonyo? Dek duduak nan alun baparintang, tagak pun indak bapamenan. Awak sorang tongga babeliang, ilia lalu mudiak tak singgah, indak jo sia ka baiyo. Kok adolah kawan samo gadang, bakeh babincang jo barundiang, berbagi rasa kecek urang kini, baralah ka gadang ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Di pado suatu malam, Adam tabariang surang diri, mato nan indak talalokkan, hempa suok ampeh ka kida, gilo dimabuak angan-angan, rasah diayun agak-agak. Mako bamohonlah baliau maso itu, mamintak bakeh nan satu, jo tangih doa dilapeh, agiahlah baa surang kawan. Di tangah sapangga malam, kantuak tibo kuok mandatang, takulai mamaluak banta, lalok panjang balarai subuah, murai bakicau manjagokan. Mako baru tasintak dari tidua, heran tacangang Nabi Adam. Siakoh urang di sampiangnyo, duduak basimpuah di unjuran, lunak lambuik abuak tagerai, mamandang di suduik mato, sambia sengiang galak tak sudah. Antah dari ma tu datangnyo, tibo suaro mangabakan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan angkau mintak, parampuan jinih urangnyo, Siti Hawa namo babari." Sinan takucap niniak kito, lalu manungkuik sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah. Tarimo kasih, ya Rabbani. Tarimo kasih nan pangasiah lagi panyayang. Ruponyo di saat talalok tadi, Tuhan ciptakan Siti Hawa dari patahan tulang rusuak sabalah kida tubuah Adam. Mako kun fayakun, kato Allah, jadilah Hawa sakutiko kambalan Adam salamonyo. Dek arok bagak mandatang, geniang dek ulah hati gadang, tagarak tangan baliau handak manjamah Siti Hawa. Datang larangan managahkan, "Hei Adam, sakalipun inyo untuak angkau tunggu dulu sintuah manyintuah sabalun nikah mahalalkan." Mako tarjadilah ijab kabul. Tuhan bana nan manikahkan, Jibril jadi walinyo, syahadat ka ganti mahar, barunyo asah rumah tanggo. Baitu tarikh mangatakan. Nan bak cikarau dapek aia, curumpuik ditimpo rinai, sananglah hati kaduonyo, samo maukia manarawang, kasiah majalin bakulindan. Walau sarugo jo isinyo miliak Adam jo Siti Hawa, namun ado satu larangan. Apolah jinih larangannyo? Yaitu batagah mamakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ka mamakannyo, mandekek sajo diharamkan, baitu paringek dari Allah. Tapi dek rayu godaan setan, dek lamak umbuak ubilih, Hawa talangga jo pantangan. Adam pun sato tarambau samo mamakan buah khuldi, doso lah nyato laki bini. Dek Hawa taluluah habih mambuang satiok bulan. Dek Adam hinggo rakuangan, tasakik manjadi jakun, itu hukuman kaduonyo. Di saat kutiko itu datang kutukan dari Allah. Kaduonyo diusia tagak, dibuang dari sarugo, indak bakain salai banang. Adam talantiang ka India, Hawa tacampak tangah gurun, di sinan barunyo tobat. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu, ampunilah kami, ya Allah, kasihanilah kami. Kalaulah tidak Engkau berkenan, celakalah kami. Sasudah ratusan tahun samo mancari bakuliliang marawuang sapanjang jalan, akianyo batamu juo, iyo di Makkah, tanah Arab, di ateh puncak gunuang batu, banamo Jabal Rahmah. Artinyo, bukik kasiah sayang, sampai kini bisa dicaliak. Mano nak kanduang janyo ayah? Itulah tuturan tarikh, uraian kisah jo riwayat. Sinan tabuhua kiasannyo, tingga dek kito mamahami. Adopun di antaro macam pangaja manjadi contoh jo ibarat, paliang kurang tujuah macamnyo. Manolah macam nan tujuah nak? Cubo simakkan jaleh-jaleh. Nan partamu, alah manjadi sunatullah sipaik bawaan manusia, iyolah raso kakurangan indak maadokan barang sado. Siko panuah sinan baluak, lahia jo batin tak satimbang, mintak diisi kaduonyo. Balanjuang cupak jo bando, rohani manuntuik pulo. Kasiah sayang ramuan iduik, cinto nan samo baimbauan, sinan sumarak alam nangko. Nan kaduo, bamohonlah hanyo pado Allah, mandoa lansuang bakeh Tuhan, jan sampai salah alamaik. Usah mamintak pado dukun, ka datu, ka paranormal, konon ka aruah urang mati, ka kubua bakaramaikkan, atau ka jihin urang aluih. Itu syirik tu mah namonyo, doso lah nyato tak barampun, narako jahanam tantangannyo. Nan katigo, adopun hakikat parampuan asa nan dari tulang rusuak, tulang malangkuang tipih pulo, liek nan anggan dipatahkan, elok-elok maluruihkannyo. Mangkonyo dari tulang rusuak tandonyo dakek ati jantuang, lataknyo di sampiang badan, samiang indak carai tangga. Digungguang jo tangan kida, dipangku jo tangan suok, itulah sipaik dek pamimpin. Nyampang diambiak tulang pungguang, inyo tasisiah di bulakang, cayah lah raso tangguang jawab. Jokok dikarek tulang dado, padusi nak mandaulu, senjang taraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disaik, alamaik inyo mangapalo, awak diatur parampuan. Kalau diambiak tulang kaki, martabatnyo manjadi budak, panuruik ranah nan jauah, parancah luluak nan dalam, zalim namonyo laki-laki. Sungguahlah adil bijaksana Zat Allah Pancipta alam, indaklah mungkin dibandiang lai. Nan kaampek, kok baru sabateh calon, sadang nan dalam batunangan, konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja, main cacak, main galasau dahulu, jauah dari bajak. Sabalun maso kutikonyo mananti nikah ijab kabul, haram hukumnyo basintuahan. Mako, ibaraik kapalo jamba ko nak, saba-saba mancaliak gulai. Walau baa gadang saiknyo, rawik rancak baun mandayo, pantang dikacak, diparenai mamacah buek tu namonyo. Pandang-pandanglah samantaro, lamo lago lai ka manang, kan awak juo nan ka buliah. Beko sasudah gala dilewakan, alek usai urang dipulang, up to you bak kato awak lah. Itulah halal manuruik agamo, tasarah. Ikon kalimo. Padusi rapuah jo gadaan, pasak guyah kabeknyo lungga, mudah picayo muluik manih. Kok tasintuah dawai batinnyo, badantiang ka lubuak ati, rumik mamuta ka pangkalan. Dek sabab karano itu nak, paharek pagaran ladang, jan masuak taranak urang. Kok lah hanyuik baru dipinteh, tatumpah mangko disauak, itu karajo sio-sio, sasa nan tidak kaujuangan. Hati-hati jo aia mato, tabah-tabah mandanga rengek, itu sinjato urang padusi. Nyampang talampau kua jangko, balanjuang takaran cupak, pacik taguah gumpalan tali, sintakkan senjang ka nan bana, sinan bamain aka budi. Nan kaanam, santano awak sasek jambo, capek-capek mangumbalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah, elolah langkah ganjua suruik. Salah ka manusia minta maaf, kupua ka Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa maisi, usah ditumpuak utang doso, jan pado batin diracunnyo. Sadangkan Nabi lai basalah, Rasulullah lai takilau, konolah umat di bulakang, tobat nasuha palipuanyo. Iko nan pangabisan, nan katujuah. Ibaraik di parjalanan, indaklah data salamonyo nak. Adang mandaki bukik tunggang, hari kalam ranjau basilang. Tiok kelok titian lapuak, ujan labek galodo tibo. Ado kalonyo manajun panjang, kasiak badoro dipijakkan, suok kida ngarai mangango. Atau umpamo di palayaran, ombak gadang badai manggilo, kapa tirih pandayuang bilah, rintang dipupuik-pupuik aruih, pulau basarang jauah juo. Mako baitu pulo hiduik nangko nak. Kok lai yakin jo tawakal, tabah mahadang parasaian, insya Allah takuak pintu, sinan tabantang jalan rayo. Dek yakin Adam mancari, dek tabah Hawa mananti, di padang Arafah basuonyo. Nan pangka garak jo usaho, mairiang pasrah lapang dado, Tuhan nan jangan dilupokan. Itulah anak kuncinyo, pambukak pasak jo rintangan, nak lapeh badan dari seso. Insya Allah. Kok tibo sudi siasek, kok datang tanyo dawa. Apokoh arti parkawinan, baa garan bunyi daleanyo? Danga dek anak nyato-nyato, nak ayah curai ayah tapakan sapanjang ilimu pangalaman. Nan disabuik jo parkawinan, indak lain indaklah bukan, barhimpun duo anak Adam dari urang balain jinih dalam ikatan hukum syarak, untuak saluran lahia batin sapanjang naluri sunatullah. Mako ujuik paham hakikatnyo, kok bahimpun duo laki-laki babaua samo parampuan, itu pasiak jalan manyimpang, bukan barnamo parkawinan. Kok tasabuik suami istri di lua akad jo nikah, kumpo kabau tu mah namonyo. Atau lai bana baijab kabul dibayia rukun saraiknyo, tapi kasiah sayang indak manaruah, silaturahim indak manyambuang, hilang hakikat rumah tanggo. Baitu syarak mangato, baitu adat mamakai ukuran martabat manusia. Mako dek kito umat Muhammad, nikah jo kawin itu sunnah. Suruhan nyato dek ugamo, nilai ibadah kanduangannyo. Dek sabab karano itu, masuak-i pintu parkawinan jo langkah sunnah samato, luruihkan niat nawaitu lillah, hanyo karano Allah, bukan lil hawa jo napasu. Salampih nan daripado itu, nak, sasudah suruah diamalkan, manfaat mairiang di bulakang, banyak akimah biradainyo. Bak bilalang dapek basiang, paruik kanyang pangaja buliah. Di antaro banyak paidah, cukuik ampek ayah bacokan. Manolah macam nan ampek. Nan partamu, panyambuang sako katurunan, palanjuik rantai generasi. Nan kaduo, saluran libido naluriah, nikmat anugerah dari Allah. Nan katigo, manjadi bateh paradapan antaro hewan dengan insan. Dan nan kaampek, Iko nan ingin ayah rantang, cubo simakkan jaleh-jaleh, ranuangkan bana dalam-dalam. Adopun manfaat parkawinan salua nan tigo macam tadi, iyolah pangipeh gajolak batin ka ganti tambang paso-paso, sahinggo nan lia jan tabang jauah, nan jinak samakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajuak manyalasai, itulah nafsu mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah nan dicari dalam iduik, paga dek maha haragonyo. Baitu tutua cadiak pandai, baitu pituah guru-guru, utang di ayah manyampaikan. Mako dapeklah dimisa diumpamo nak, baraso rumah tanggo sabananyo ibaraik tabek bagi ikan, aia kariang ikan sansaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo, nyampang kok putuih alang-alang, alamaik dialau dek limbubu, antah ka ma lah marawoknyo. Patuiklah agamo mawajibkan nikah kawin bagi nan mampu. Kok barek alun tapikua, kok jauah alun tajalang, disuruah puaso badan dulu, panyiram api dalam tubuah, jannyo tabaka kaimanan, mambuek bala dalam kampuang. Kalau dipikia-pikia bana, jokok diindang dipaberai tantang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mangayuah biduak tangguang jawab bukan sahari duo ari, indak bamaso bakutiko, tapi salamo angok turun naiak, batehnyo liang pintu kubua. Cubo bayangkan, di sampiang mauruih diri, anak urang digubalokan. Dari baduo bakaduo urang, layia bakambang anak buah, baradai-radai ka bulakang. Samantaro mamangku anak kamanakan mintak dibimbiang, dunsanak disambia juo, urang kampuang dipatenggangkan. Namun anak bini bulek bulalin, tangguang jawab dunia akiraik, indak jo sia ka babagi. Samanjak baulua jawek, timbang tarimo jo bapaknyo, dicatat dek Angku Kali, bapindah baban ka awak, barek ringan musti disandang. Indak sajo minum makannyo, kain baju jo kalangkapan rumah sarato parabuiknyo, tapi baragam kandak jo pinto, cupak tatagak nak diisi. Itu baru nan tampak rupo nak, konon pulo bangkalai batin nan raik nan tasambunyi. Laku parangai jo karenah dunia urang nak sato pulo, banyaklah enjong saginyangnyo. Alun lai jo paja-paja, sikola jo pandidikan. Bali buku, baju saragam, SPP jo kurikuler, bayia taruih sanyanyek. Konon pulo nan lah kuliah semesteran, samaha bunduang batender mangko ka masuak, badak samponyo awak juo. Payah? Iyo, payah. Paniang? Indak paniang-paniang lai nak. Baputa bumi alah nangko, indak tahu siang jo malam, hujan ribuik paneh mamanggang, mangakeh tak buliah tempo, indak mangakeh tak mancotok. Sadangkan di sawah pangkua balabiah, di lapiak pinggan tak cukuik, awak sorang nan mandayuangkan. Batua juo kacikak urang, babini artinyo baban ini, baban nan iko ka dipikua, itu mukasuiknyo. Nah, kok baitu lagu lagamnyo, eloklah badan tak babini, yah, nak lapeh baban dari badan. Iyo baitu. Di siko pangka kajinyo yuang. Cubo simak. Sajak sahari dalam rahim parjuangan lah bamulai, baban lah nyato ka dikakok. Kok manang layia ka dunia, kok kalah tak jadi urang. Takalo baniah ditugakan datang nan dari sulbi bapak, bajuta bibit nan baserak, hanyolah ciek nan ka luluih, nan lain manjadi sampah. Mako tarjadi cakak babanyak, parang basosoh, samuinyo bakaja ka dindiang rahim bibit nan datang dari ibu. Kutiko nan manang lah manyatu, jadilah inyo embrio, janin nan baka dilayiakan. 9 bulan badan bakuruang, balenong mancari pintu. Kalua badarah-darah, mamakiak marentak-rentak sambia mangapa tinju gadang manantang medan salanjuiknyo. Itulah galanggang iduik nak, parang nan tidak kunjuang usai, antah kok mauik malarainyo. Lai tawuang, nyampang kanduangan tak bagarak, kalua paja tak mangeak, tandonyo anak kurang sehat. Bamasuakkan ka indikator, baparam di biliak kaco sampai marengek mintak susu. Mako ujuik kato putuih rundiangan nak, dipado dasar hakikatnyo kito ka bumi untuak parang, mamikua baban nan barek, bangkalai musti disudahkan. Jokok ka keok ateh dunia, eloklah kalah dahulunyo sangkek di dalam rahim ibu. Atau matilah tarulai ketek, sajangka tanah alah cukuik, sacabiak kapan alah sadang maneh, tidak payah amek. Hidup adalah perjuangan. Tantangan paralu untuak manang. Caliak ka contoh alang-alang, Mak. Baa bana gagah potongan tali panjang gumpalan sarek, tapi nyampang ko angin indak turun, tasanda sajo di pimatang, sajangka haram takanai. Liek pulo biduak pincalang. Kok biduak indak bamuatan, jalannyo maliuak-liuak, rumik nangkodo mandayuangnyo. Bilo dilapia-lapia ombak, dek riak badan lah oleang, konong dipupuik angin badai, tampan ka karam tak batumpak. Apo sabab? Karano biduak nan ringan tak bababan, ampuang dek indak bamuatan, itulah alam mancontohkan. Mako, pado hakikat maknanyo, Nak, guno baban dibari Tuhan manjadi tugas tangguang jawab, ado duo macam paedah. Nan partamo, sabagai motivasi daya pandorong untuak maju mangaja sukses. Urang biaso iduik sanang indak marasai bakaringek, mudah cameh lakeh panggamang, kalau basobok jo rintangan, cengeng bahaso urang kini. Ibaraik samisa ayam negeri ko ma, Nak, nan makan jo minum tasadio, kandang disapu patang pagi, alun sakik ubek lah tibo. Walaupun gapuak capek gadang, namun dagiangnyo gaca, tulangnyo lunak, raso amba kurang baminyak, jatuah harago di pasaran. Bandiangkan jo ayam kampuang. Sajak tasingkok pintu kandang, malala mancari makan, mangakeh di tapi lasuang, panuah timbolok baru pulang. Ulah dek iduik badikari, dagiang padek taluanyo maha, urang bakaja mambalinyo. Cubo mancaliak bakuliliang. Biasonyo anak rang kayo nan tak paham jo sarik pitih. Utaknyo baku tak mampek, garak lamban barek bakisa, antine kurang manangkok. Masuak sikola main sogok, luluih dek jaso pitih banyak, sampai gadang marengek juo. Menggek. Tidak kreatif kecek kalian. Umumnyo nan dapek ranking sukses mancapai prestasi adolah anak rang mularaik, prihatin di dalam iduik, baputa kincia-kincianyo. Itu satu tu. Apa nan kaduo? Nan kaduo, sabagai panyaimbang kahidupan, stabilisator dalam jiwa, bungka pambarek dek timbangan. Sadang urang didayo setan, tagak di simpang kabimbangan, inyo tarambau jalan kida, nekat bataruah jo resiko, masuak pinjaro diadangnyo. Apa sabab? Sabab tak ado si buyuang ka manangih, ndak ado si upiak ka marengek, badan sakarek dipikiakan, nan lain indak masalah, masak bodoh nan ka tajadi. Tapi, kok alah barumah tanggo, Nak, orong bapikia ka nan buruak, tagagok babuek salah. Nyampang sampai masuak pinjaro, takana anak ketek-ketek, mungkin ka mati kalaparan. Mambayang bini mudo matah, bak ayam di lasuang tingga, tak musang malang manyembah. Ulah dek laku parangai awak, banyaklah urang nan taseso. Mintuo manangguang malu, mamak rumah dapek gatahnyo, pambayan ka niniangnyo, gawik gapai ipa jo bisan. Yo ndak? Nah, dek sabab karano itu, Nak, usah takuik banikah kawin, ijan cameh mamikua baban. Banyak manfaat jo paidah, ado rasio hikimahnyo di baliak pintu rumah tanggo. Picayolah. Di pado suatu kali sangkek baliau mudo sisuak, Buya Hamka ditanyo urang. Baa bunyi tanyonyo? Baa dek ciek sajo istri Buya indak sarupo jo nan lain, sadangkan ayah jo niniak Buya atau dunsanak jo sahabat banyak babini duo tigo? Ah, jawab baliau, apo guno manambah bini? Sabab sado nan ambo cari lah basuo di amak paja. Jawaban pendek sederhana, tapi jauah jangkauannyo. Cubo ang danga elok-elok, Nak. Adolah manusiawi kalau mato condong ka nan elok, salero tunggang ka nan lamak. Urang mamiliah calon istri mancari pasangan iduik, tantu ado saraik-saraiknyo. Misalnyo, gadih idola bintang kalas, bungo desa sumarak kampuang, buah bibia nan mudo-mudo. Nan rancak bangun rawiknyo, badan sariang kulik barasiah, tinggi indak randah talampau, panggalak manih batutua. Lincah ibaraik anak kuciang, galinggaman urang sabalik, tak pueh mato mamandang, dapek manyapo jadi juo. Pendeknyo kamek, seksi, gaul kecek rang kini, jombang kato rang sisuak. Sudah tu pulo, Anak surang samato wayang, si Upiak si Buyuang Sinan, mandeh guru bapak batokoh, mamak kapalo bank nagari, udanyo DPR tingkek duo. Rancak, iyo itu nan mancari. Tapi katahuilah nak, hampia mustahil, indak mungkin mancari nan samparono lahia jo batin tapanuahi. Sabab kasampurnaan manusia justru talatak di kakurangannyo itulah. Hanyo Allah nan samparono. Itulah sabab karanonyo, walau lah dapek nan di ati, alun basuo kandak ati. Siko sayuik sinan balabiah, indak nan elok tak bacacuik, alun nan buruak tak baimbuah, tuah sagandiang jo cilako. Ado kalonyo, iyo lai rancak batang tubuah, namun ranyah panggalak amek, alun jo patiak lah maangguak, tiok nan lalu manjijainyo. Iyo taruahlah, inyo rancak babudi pulo. Tapi kurang sasaik sabalango, masakannyo indak badakeh, gosok tareka kurang licin, duo tigo sandiang sarawa. Pendeknyo, sarik buliah jarang basuo, gadih nan masak lua dalam, nan bak mancari jarum patah di dalam ijuak sabalambang, antah kiamaik ka basuo. Namun samantang pun baitu nak, ijan pulo asah bapacik, baru tarisek lah taganggam. Bak mahoyak durian mudo, tiok nan jatuah masak cukia, kok matah digoyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namonyo rembang mato, cilako mudo urang namokan. Kok tibo sudi si Asek, waang batanyo bakeh ayah, baa caro mancari jodoh, Yah? Mudah. Cari nan katuju. Itu sajo. Nah, untuak mancari nan katuju adolah duo nilaiannyo. Partamo, elok budinyo. Kaduo, barasiah sakonyo. Katigo, rajin baibadah. Dapek dimisa baumpamo nan bak mambali rumah sudah. Piliah nan data parumahan, tampek lokasi badirinyo. Nan dimukasuik jo parumahan, karakter pribadinyo, akhlak jo budi baiak, taat di dalam baugamo, itulah landasan nilaiannyo. Nan kaduo, lingkungan masyarakatnyo, tetangga urang sajiran. Mukasuik tujuan ayah, asalnyo urang baiak-baiak, nan baradaik balimbago, indak tacacek di nagari. Mako baitu kato ayah, adopun pribadi laku si anak, ibaraik gambaran fotokopi asia cetakan ibu bapak. Batua juo kecek urang tuo, kok lai kuriak induaknyo, tibo di anak rintiak juo. Indaklah mungkin kayu bengkok mandatangkan bayangan luruih. Baliak ka misa rumah tadi nak, nyampang sampik tanah tak cukuik, awak bakandak rumah gadang, mako raganglah kateh salampih, buek loteng rumah batingkek. Bantuak biliak kurang manakah, kamar mandi patuik digeser, ruang tamu tasuduik amek, ulang manata ruangannyo. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batua, parumahan tunggang sabalah, rumik tukang marenovasi. Mungkin diruntuah rombak total lalu dibuek rumah baru. Itu nan ayah gamangkan bana. Ujuang rundiang simpulan kato nak, dek karano istri pamenan kito, tunjuak ajari elok-elok, bimbiang arahkan ka nan baiak. Kumpang sisik kurang tukuaklah, itu bangkalai dek suami. Kok lah basuo nan di angan, lai batamu nan di kito, awetlah rumah tanggo ang, indak tapikia manduoi, itu makna kato Buya. Mangkonyo ado diadokan nak, dibuek baru manjadi. Ciptakan suasana nan kondusif, baitu kato aluihnyo. Sahinggo sajuak tingga di rumah, awak ibaraik jadi rajo, istri umpamo jadi ratu, rumah tanggo jadi istana. Baiti jannati, kato Rasulullah, rumah tanggaku adalah surgaku, adalah istanaku. Nah, ya lanjutkan. Sasudah ijab dijawek, bajanji di muko sasi, bateken batando tangan, sinan amanah bapacikkan pitaruah mituo daulunyo. Jalankan tugas suami, bayiakan utang rumah tanggo, napakah lahia jo batin, suami tuladan tu namonyo. Ijan dek berang ka mancik, rangkiang tagak nan dibaka, dek muak kesal ka bini, talak jo carai nan babaco. Tantangkan bana tu nak kanduang, adaik berang sarak malarang tacacek di dalam kampuang. Ayah lah sato kanai miang beko. Pahamkan isi pantun urang, baa bunyi pantunnyo? Kok sakah batang silasiah, tibarau rabah-rabahan, sapatah kaji basalisiah, usahlah surau ditinggakan. Salampih nan daripado itu nak, mangko barasiah nan disapu, sapunyo barasiah dulu, ijan pado galeak peak. Kok guru maludah tagak, muridnyo mutah balari, itu pangaja cadiak pandai. Iyo nak elok rumah tanggo ang. Lai nak enjoy bahagia, muloi dari suami. Agiah contoh bari tuladan. Nan bak urang mandikan kudo ko ma nak. Awak dahulu masuak aia, usah sarupo mandikan baruak, disuruah inyo malompek, tuannyo tagak di pimatang, dima taranak ka manggigik. Pahamkan bana tu nak kanduang, usah dicayah dilengahkan, jan timbua sasa kamudian. Di masyarakaik Minangkabau, panggilan bakeh suami biaso disabuik jo tumpangan, aratinyo biduak nan ka ditompang. Atau lazim biaso juo disabuik dengan junjuangan, rantiang ka tampek inggok gagang. Kaduonyo satu mukasuik, yaitu tampuak tangkai pucuak pimpinan, pamacik taraju rumah tanggo, payuang panji bakeh balinduang. Sabagai surang pamimpin, suami handaklah bawibawa, punyo power karismatik, punyo bobot kapimpinan, mangungkuang urang nan di bawah. Untuak itu, sawajar sapatuiknyo lah mampunyoi nilai kalabiahan. Labiah jo fisik jo nan lahia, unggul sacaro kajiwaan di sinan pamor talataknyo. Kalau saandak sabuliahnyo, ampek faktor musti di ateh. Kok indak bana ka balabiah, minimal samo satingkek, kok kurang jan jauah bana. Manyo nan ampek? Nan partamo, ukuran badan batang tubuah mustilah tinggi laki-laki. Nyampang kok randah si suami, agak sumbang pandangan mato, gadang singguluang dari baban, raso taimpik nan di ateh. Nan kaduo, jo umua balabiah pulo, musti tuo nan laki-laki. Sabab baitu kato ayah, sacaro hukum alamiah, urang padusi capek tuo walau umuanyo labiah panjang. Nako nanti dikuatirkan, beko sapangga parjalanan si mama lah bakarunyuik, si papa nyo coga juo sinan manyimpang jalan kudo. Sakiro bara salisiahnyo tu, yah? Ado urang mambuek rumus, di saat naiak palaminan, ukuran umua padusi saparo umua laki-laki ditambah bilangan tujuah. Umpamo, awak baumua 30, istri baumua saparo dari 30, yaitu 15 tambah tujuah, mako baumualah inyo 22. Itu pasangan nan ideal. Nan katigo, jo pandidikan usah taimpik. Nyampang cowok tamaik SMP, cewek batiteh doktoranda, tibolah minder badan diri, kurang pede awak jadinyo. Kok cadiak bini dari awak, mangapik basi jo bilah, alamaik malonjak anak bayi. Nan kaampek, ekonomi baitu pulo. Kok kayo bini dari awak, randah bana pandangan urang, ilang tuah jatuah martabat. Dek awak titoron tabalikan, dek inyo diambiak kabasahan. Naiak bendi haram kok rajan, jo bis kota baliau malu, jo taksi kepiang tak cukuik, ka manga awak ko. Namun samantang pun baitu nak, pasan nan ampek macam tadi sabateh teori psikologi, bukan mutlak arago mati. Gunonyo ayah kanakan sakadar antisipasi, malantai sabalun luluih, dijua mangko dibali, ingek-ingek sabalun kanai. Pikiakanlah itu nak. Itulah PR ka babarikan. Caliaklah contoh bakuliliang, lah banyak ca Minangkabau. Di maso musim saisuak sangkek ayah remaja dulu, dalam hal mancari jodoh itu wewenang niniak mamak. Sajak dari nan bujang gadih taruih nan duda jo nan jando, tahu beres tarimo sudah. Mamak-mamak punyo urusan, kamanakan tingga maangguak. Ado bana tu mah undangnyo, kamanakan saparentah mamak, kato putuih dalam tangannyo indak buliah dibandiang lai. Urang lain tak buliah sato, tarmasuak bapak sandiri, sabab baliau urang sumando gunonyo ka manikahkan. Dalam mancari pasangannyo, banyaklah ragam panilaian. Salain nan dari tampak lahia, rupo sarato kakayaan ataupun gaya panampilan, dikaji asa usuanyo, dicaliak budi jo parangai. Nan pokok paralu bana urang sakampuang sahalaman salingka dalam nagari, asahkan balain suku manuruik adaik nan bapakai. Jokok lah nampak nan katuju, lalu ditingkek janjang urang, atau diresek, dirisiak-risiak, diserak kaba dalam kampuang, awak manaruah malam mau. Basobok mamak samo mamak, diisi cupak nan tatagak, mako lansuanglah baralek kawin. Kini siriah lah naiak junjuang, kok kudo alah bapulano, lansailah utang niniak mamak. Baitu caro saisuak nak, baitu sistem kaum adat, jaranglah bana nan manyimpang. Kalau waang nak tahu juo nak, antaro ayah jo amak ang kami nan indak samo kenal. Di palaminan baru basuo, di dalam biliak bakatahuan, barisuak mangko basapoan. Kok duduak manjauah jauah, bajalan bajarak-jarak, mangecek sindia manyindia. Babilang bulan kamudian, barulah jinak parapati. Dicakau nyo mangatabuang, dikaja nyo tabang randah, awak talingah nyo maraok. Kok baitu, Yah? Iyo baitu. Nah, itu buktinyo kami bapanjang-panjang sampai kini ko ah. Barangkek kalian badunsanak, salasai sajo jalan kapa sampai bakini mesra juo. Dek maso barubah-rubah ko mah nak, dek musim batuka-tuka, kini balain pulo saiknyo. Di zaman kalian kini, jodoh mancari surang-surang, urang gaek indak talibat. Sasudah pacar-pacaran nan bak lapek inggok di daun, barulah tibo masonyo ingin mambangun rumah tanggo bararak ka palaminan. Kami hanyo dibari tahu, indak dibawo bamupakaik. Kami tingga ACC sajo, mamak kanduang dibawo lalu, pamili dapek undangan. Sadonyo lah kameh, sadonyo lah sudah dek kalian. Sajak mauruih surek nikah, hari jo tampek balansuangkan, bahkan biaya ongkoh alek putuih dek urang nan baduo. Kini timbua masalah. Di dalam masarakaik kito kini ko, basuo duo aliran, masiang-masiang punyo argumen. Santano tak ado nan mangalah, basitegang jo pandirian, nan tuo bakato kadin, nan mudo kareh mambatu. Mako tarjadi benturan rumah tanggo, parang anak jo urang tuo, hasianyo kalah kaduonyo. Dek ayah jo mandeh otoriter caro lamo nan ka dipakai, mako salah satu musti basuo, kaduonyo samo tak elok, yaitu, nan partamo, dek takuik jo ka badoso ka malawan, si anak maangguak juo, tapi angguaknyo angguak tapaso, batinnyo manulak tagak. Atau, basuo kareh samo kareh, anak mamiliah jalan surang, inyo marentak kawin lari, kawin nan tidak dapek restu. Atau dek ibo sayang jo anak, manimbang jan dapek malu, ayah jo mandeh maiyokan, tapi iyonyo jo ibo ati. Atau iko nan tarakhir, kok sapiak urang tuo pantang dilinteh dilangkahi, raso martabat ka talanyau, si anak nekat mandurako. Bapisah bakarek rotan, dibuang anak nan surang, aib taserak di nagari. Nah, dek nyato akibaik mularaiknyo, musti diambiak jalan tangah, dicari solusi samo baiak. Saraiknyo manuruik ayah, kok manyauak di nan tanang, mahelo di nan salasai, bapikia jo utak janiah. Tanamkan ikhlas masiang-masiang, hukum jo syarak takaran. Sabananyo nak, kalau jujur kito manimbang, di antaro kaduo caro, caro lamo jo caro kini, duo-duonyo samo elok di sampiang ado cilakonyo. Maruponyo, nan partamo, taradok mancari jodoh, tantu mamiliah nan katuju, nan lamak, sanang di ati. Itu batua tu. Karano kalian nan ka mamakai. Tapi namonyo anak mudo kurang arih, alun marapek pandai mambaco nan tasurek. Resikonyo kok salah piliah beko. Mamandang rancak roman sajo, budinyo indak dinilai, ibadah indak dipandang, konon kok pulo tak usilam. Nah, di sikolah peran ibu bapak, urang nan banyak pangalaman, labiah arih jo bijaksano. Nan kaduo, mutlak musti urang awak, itu tak mungkin dipasokan. Sabab bia urang awak atau urang lain, banyak elok ado nan buruak, namonyo samo manusia. Usahkan urang lua kampuang, urang lua negeri pun tak masalah, asakan lai saagamo. Tapi kok dapek pintak jo pinto ko mah nak, andaknyo iyo urang awak juo. Sabab baitu kato ayah, kok lai jo urang awak, lamak kami babaso basi, labiah lancar komunikasi, bia logat atau budaya. Nyampang ado pilihan duo, antaro urang awak jo urang lain. Samo ponten, samo nilainyo, prioritaskanlah nan di awak, paliang indak saling ka Minang. Nan katigo, mancari kacocokan, mamiliah nan pas, nan sasuai, buliah sajo saliang jajaki, pandekatan tu mah namonyo. Silakan, ndak baa. Sabateh patuik kawajaran salamo indak overdosis. Tapi nak, itu karajo sio-sio nan bak mamain tapi tabek, kok tarambau kasudahannyo. Dek ulah gisia ka gisia, takubak kabel pambungkuih, arus lalu kawek balago, api tabik lampu kosleting, nyalo nan tidak tapadami, ka manga beko yuang. Mako, kok ka bapacar-pacaran juo, pandai-pandai manjago jarak. Taguah-taguah iman di dado, kajilah untuang jo ruginyo, sasek langkah badan sansaro. Iko nan kaampek. Satantang marancang alek atau manyusun anggarannyo, rancak pulo malah kironyo. Ayah nan tidak payah amek, karajo mamak lah baansua, kami nan tingga mamakaikan. Tapi tolonglah pulo diagai nak, manabang usah marabahkan, mamakan ijan maabihkan, makan tabu jo urek-urek. Mantang-mantang kami tarugi dilanyau dibawo lalu, kana martabat urang tuo sarupo pakiah ateh bendi, jauah taibo ati mandeh. Kasimpulan bicaro ayah, iko solusi jalan tangah taradok caro nan basilang, yaitu tantang mancari jodoh, mamiliah pasangan iduik, ado rumus ka kito pakai. A rumusnyo, cari piliahlah nan ka calon, tasarah sia nan ka mungkin. Saraiknyo, katuju dek urang ka mamakai, sasuai jo kami ka mamandang. Itu sajo, dak labiah. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, bayar maharnya sekian tunai. Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafaz ijab kabul sambia basalam baganggaman di muko sasi nan baduo. Ijab artinyo panyarahan dari wali si anak daro, kabul artinyo panarimoan dek marapulai calon suami. Mako, sajak maso kutiko itu tabuhua arek silaturahim dalam ikatan nikah kawin sapanjang syariat hukum Islam. Katehnyo lah tandun jantan malanteh langik tujuah pangkek tarcatat di Lauh Mahfuz. Ka bawah lah takasiak bulan, mahunjam pitalo bumi talewa dalam nagari. Nan bak puntiang lakek ka ulu, dipalik lilin jo ambalau, ka tangga raso tak mungkin, antah tu Allah manggarakkan. Cubo ang bayangkan pulo. Baitu sakralnyo akad nikah, baitu sucinyo sunnah Nabi. Hanyo dengan dialog pendek, babarapo patah kato sajo, barubah haram jadi halal, cako tagah kini lah suruah. Hebat ndak? Nah, malah indak sajo marubah hukum, marubah diri manusia, bia lahia maupun batin. Contoh misal ayah sabikkan. Perubahan sosial. Dahulu awak anak buah tunduak di bawah ibu bapak, kini manjadi tampuak tangkai komandan di rumah tanggo. Biasonyo tangan di bawah manampuang mintak dibari, tibo-tibo tangan di ateh manjadi pihak nan mambari. Sudah itu, parubahan psikologi. Tadinyo anak remaja urang manyabuik namo sajo, kini lah sutan diimbaukan. Jan tagaduah minantu lalok, mituo jalan marusuak, mamak rumah naiak di dapua, ayam kotek di tungkangnyo. Sakali gala diimbau, badan tiang hati jo jantuang tasintak insan di dalam, awak lah jadi urang gadang. Baitu pasakiran gala. Sudah itu pulo parubahan karakter. Salaruik salamo nangko karenah kurang taratik, bajalan malasau-lasau, malangkah mandongkak-dongkak, garah kudo basamperehan. Kini lah musti basitinah, mangecek mulai maagak, basopan santun minarani. Tibo di pihak nan padusi ko nan labiah maherankan bana nak. Nanti ka datang kutikonyo barubah piia jo parangai. Kasiah sayang barubah jajok, nan harun keceknyo hariang, tangah malam bakandak rujak. Bagi suami alun paham, dituduah mancari ilik-ilik, kanai hasuang, kanai pitanah, mungkin salingkuah jo urang lain. Padohal supiak lah manganduang bawaan si anak tu agaknyo. Indak lamo sasudah itu, barubah pulo rawik tubuah. Dari sariang manjadi semok, nan kampih kini lah boneh, padang baransua jadi guguak. Ati-ati nak. Dek sabab karano itu, nanti kok sampai bapadusi laku parangai tak barubah, bawaan bak lamo juo, tandonyo gagal rumah tanggo, orong manjadi urang gadang. Ibaraik anak sikola lah sirah, rapor tu mah namonyo. Caro hajinyo indak mabrur, ka Makkah mambuang pitih, mandapek gamis jo saroban. Kana diri jago martabat, pikia-pikia kok ka mangecek, agak-agak nan ka dikakok. Awak kan lah jadi suami, minantu di rumah gadang, sumando di kaum urang, paelok budi jo baso. Nan bak ibaraik buah pantun, badarai carano kaco, badangkang carano basi, banang sadapua urang rantangkan, bacarai karano baso, maranggang karano budi, itu nan samo urang pantangkan. Kok indak basuo nan baitu, lah malang ayah baranak, taibo hati bundo kanduang, malu sarumpun urang Sikumbang. Ingek tu nak. tagak di puncak lawang, mamandang arah ka baruah. Tampak jaleh danau Maninjau tabantang bak padang kaco di paga bukik bakuliliang. Sabalik sawah bajanjang, lambah ijau kampuang batumpuak, jalan rayo liku-baliku, idaman dagang dari jauah, elok nan tidak bandiangannyo. Mako tabilah angan sakutiko, kok dapek jauah dijalang, ditapak ranah ka bawah, alangkah sajuak aia danau, mandi baranang bakacimpuang, sanang anggoto katujuahnyo. Tapi nak, sasudah manajun panjang, balari di rumpun cangkeh, di salo-salo kulik manih, lah tibo garan di baruah. Di siko badan tagamang, heran tibo ragu mandatang, nyato awak takicuah tagak. Baa baitu? Daleh nan sayeh nan basuo, kampuang langang sumarak indak, rumah tingga parak marimbo, surau lah lamo tak baimam. Dicaliak aia kok karuah, lumuik marapuang di atehnyo, danau susuik antokkan kariang, tunggak karamba silang siwa. Batanyo diri samo surang, ma nyo nan rancak tadi, kama painyo nan mandayo, takicuah ko lah pamandangan. Ka taruih hati lah anggan, ka baliak bukik lah tinggi, gilo bamanuang di pimatang, muntari luluih diratoki. Contoh nan sudah ka ibaraik nak, baitulah suratan alam, baco pahamkan dalam batin, bayangkan hiduik sajatinyo. Kutiko maso balum kawin, nan tabayang eloknyo sajo, nan manih nan lamak-lamak. Lah masuak ka rumah tanggo, nampaklah rono nan usali, tasingik watak surang-surang, bawaan diri lah jo batin. Kok tak basuo nan di angan, datang kecewa jo sasalan. Tumbuahlah silang salisiah, ulu bala pangka sangketo, ujuang-ujuangnyo bakatengkang, talak jo carai muaronyo. Dek sabab karano itu, ayah ingek ayah kanakan, nyampang isuak barumah tanggo nak. Basuo banyak nan kurang, baluak kok indak panuah, dek sayuik pasangan sentiang, alun marapek pamahaman. Usah cameh, usah tagamang, konon maupek manyalahkan, ayah tak rila tantang itu. Kok kaki lah talangkahkan, pantang suruik babaliak pulang. Ikhlas tawakal siap mental, piliahi sado nan taserak, ansua manokok ka nyo guyah. Urang bijak mangatokan, terimalah dia dengan segala kekurangannya dan bersabarlah. Terimalah dia dengan segala kelebihannya dan bersyukurlah. Sesungguhnya Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Sakadar ang katahui nak, itulah sipaik kami pakai, mangkonyo awet rumah tanggo, kabek arek pasak tak lungga, sampai ka kambang anak cucu. Kami batayuah dari ulu, baranang mulai di tapi, di tangah tak gamang lai. Di zaman kalian kini, lamo amek tagak di laman sabalun maningkek naiak janjang. Barumah tanggo nan batuju, kironyo naiak rumah tangga, rumah nan lapuak bagajaian. Baa kok indak, Yuang? Pacar-pacaran tak babateh, tunangan babilang musim. Awak nan baru bakatahuan labiah bak mamak jo mintuo. Nan cowok lah mangia mama, si cewek maimbau papa, hasil bibia tapi cawan. Nan ayah takuikkan, nan bak curito nasib sate ko mah nak. Baa garangan nasib sate? Dek ulah idu ka idu, maranggang samuik bungkuihnyo. Walau dagiang diliduih juo, katupek lah masak kaca, kuahnyo disudu-sudu, lah dingin mangko dimakan. Dek alah kanyang jo baun, banyaklah cacek jo cacinyo. Kapadeh tamasin amek, bawang banyak sanganyo kurang, dagiang nan liek kurang panggang. Akienyo makan lah siso, tinggalah sate jo untuangnyo, maratok daun mamandangi. Ka baa lai. Supayo usah nan baitu nak. Kok ka bapacar-pacaran juo, usahlah karik lakek amek, ijan talampau ukurannyo, di tangah latak tulang pungguang. Kok iyo ujuik mukasuiknyo sakadar hajuak-majuak, nak paham sipaik surang-surang, iyo pulo tu mah kironyo, indak baa doh. Tapi nan patuik kalian ingek, baraso pacaran istilah kini bukanlah testing cubo-cubo, bukan sakadar eksperimen, bukan pulo bakicok-kicok. Jangan. Ndak buliah. Itu karajo maniayo namonyo, palecehan tu mah garangan, gadang doso di sisi Allah. Ingeklah itu. Adopun salisiah jo sangketo, balain batuka paham, itu adaiknyo urang bagaua, apo lai di rumah tanggo. Namonyo suami istri basobok sapanjang hari, umpamo sanduak jo pariuak, tingkah batingkah lah biaso. Malah kadang-kadang ka ganti bundu nak, Pagi jarak patang marapek, cabiak-cabiak bulu ayam, cancang aia indak putuih. Sinan manihnyo kasiah sayang, itulah seni pergaulan. Tapi talampau overdosis, gantang panuah cupak balanjuang, ratak lah nyato baparinggo, hati-hati mambaok diri. Kok karuah aia di muaro, cubo tapak-i ulu banda, adokoh gajah manyubarang, dima takian nan tarampa, sinan ka saiah mananyo. Lah tahu sabab musabab, lah jaleh duduak lataknyo, ajak barundiang bamupakaik, elok-elok bamusyawarah. Janiah muko tanangkan ati, usah emosi sampai kalang mahampang nak manang surang. Jangan. Simakkan tutua katonyo, sudah-sudah inyo mangecek, baru dijawab ditanggapi. Nan kokok danga mandanga, surang pikua surang manampuang, sinan basuo salah bana, sia nan kilaf nan tadorong. Ado pituah urang tuo, jikok makan basamo-samo, mangecek baganti-ganti. Santano samo batutua, batandiang batagang mariah, batangka tu mah namonyo, itu nan patuik dihindari. Kok alun basuo ujuang pangka, taganang indak bapimatang, anyuik indak bamuaro, anokkan agak sabanta, bao bapikialah dahulu, dipending caro kininyo. Memang lah ka sipaik dek parampuan, barundiang nak inyo surang. Ciek di awak ampek di inyo, manggarutu jo manggaracau, baturo banyinyiah panjang. Ado kalonyo marentak-rentak, mandangkuang-dangkuangi badan, marauang mamakiak-makiak sarupo ka nan sijundai. Ijan tajadi nan baitu, mangalah awak samantaro. Indak tahan, tayi sabanta, ganjuanglah langkah ka nan sunyi. Erik paisok dalam-dalam, pandangi awan bararak atau sarasah ka jungkik. Hati nan paneh kok nyo lindok, pikiran kusuik nak salasai, sinan batanyo bakeh diri. Nyampang kok awak nan tadorong, ganjualah suruik ka nan bana, usah gengsi mangaku salah. Dek lalok sakalok barasian, ujan taduah kabuik pun tarang. Insya Allah, mudah-mudahan, inyo pun sadar kok takilau, abihlah silang basalisiah. Cubo dangakan pasan ayah, paralu bana disimakkan, ampek parkaro ka dipakai. Nan partamu, kok ado salisiah paham, salidiki sabab musabab. Mungkin sakadar salah samek, kurang arih salah arati, lain lapat, lain makna. Bengkok paralu diluruihkan. Atau dek ulah hasuangan urang, pitanah pitih barakuak, asa nan dari bisuak ati, bacarai mangkonyo sanang. Mungkin juo sabab cemburu, awak nan lesek rembang mato, gilo manjujai buruang lia, malonjak balam dalam sangka, tunggulah bini disalahkan. Itu nan partamo. Nan kaduo, kok ado nan ka dirundiangkan, mancari kusuik nak salasai, piliahlah maso nan elok, sadang kutiko bungo kambang. Umpamo sasudah makan, salasai sumbayang Isya, nantikan anak lalok dulu. Sabab kok tadanga dek anak-anak, marusak bana ka jiwanyo, runtuah wibawa urang tuo. Nan katigo, ijan batangka bakaruah arang, piriang tabang galeh malayang, sampai tadanga ka sabaliak. Konon pulo jadi tontonan, urang lalu batanyo-tanyo. Jiran mancigok di jendela, anak tangguang mamanjek paga, sadalik jadi jinjangan. Nan kaampek, nak berang silahkan berang, tapi jan mamaki mainokan. Dikatokan bini cilako, bini nan sial, buruak sisiak nan lamo dibangkik-bangkik. Sampai pulo manuka namo, jadi salupak jo si samuik. Baruak ndak tahu rusanyo, kandiak taimbau dalam hutan, tabaok rendong kasadonyo. Jauah jo bana tu nak kanduang, setan hampia malaikat tabang, maha rasaki dibueknyo. Nan kalimo, kok tapaso baparang dingin, baliak batimba tak manyapo, ijan balabiah 3 ari, batagah bana di ugamo. Bakeh tamu urang mandatang, usah mambayang di paroman, paso-pasokan bataguran, gencatan sanjato samantaro. Kok untuang nasib ka elok, sinan bamulai pardamaian, islah ka baliak basamulo. Nan kaanam, baalah bana ka panehnyo. Hati angek, jantuang tabaka, utak kusuik sarantan puo, carai usah disabuik-sabuik nak. Sakali talak dibaco, gampo bagoncang tiang arasy, gumanta bumi jo langik, jauah syafaat Rasulullah. Nah, itulah paringek dari ayah. Usah dilupo dicayahkan, kami tak rela tantang itu. Katahuilah, nak, tasabuik talak jo carai adolah hak dek suami, halal di syarak, di ugamo, di adat indak batagah. Tapi usah sumbarang jatuah kalau tak tibo di makamnyo. Ibaraik pintu darurat dipakai kalau tapaso. Lah abih tenggang jo talaka, tak dapek mailak lai, apo boleh buat? Ka baa juo. Untuak itu, nak, Baok bapikia sudah-sudah, timbang mudarat manfaatnyo, etong-etong labo jo rugi. Nyampang tarjadi parcaraian, awak dapek babini mudo, amaknyo bisa kawin baru, nasib anak ka barbedo. Jo mandeh baayah tiri, ka bapak bainduak tiri, kasiah jo sayang ndak taringgo. Oleh karano itu, nak, usah bacito mancaraikan, ijan baniaik manduoi, isuak kok gadang panyasalan. Hanyo duo masalah kok ka bapisah. Partamo, inyo lah jajok lahia batin, indak nio awak lai. Balanjo lah ditulaknyo, minum jo makan ndak taidang, kok lalok lah mambulakang. Atau di sampiang nio awak, urang lain dipasang pulo, salingkuah ngaran namonyo. Itu lah buliah dicaraikan tu. Kok indak, dayuih tu mah awak, namonyo layua talingo, kecek urang padam lah romo laki-laki. Ibaraik dalam ugamo ko mah, nak, doso nan tidak dapek ampun ado duo macam ragamnyo. Partamo, murtad baliak gagang, kaduo, syirik manduokan Allah syarikat jo nan lain. Taradok doso nan lain, baralah bana ka bareknyo. Bazina babilang kali, marampok, mambunuah urang, tipu tepok jo samun saka, Allah mamaaf, maampuni, asalkan tobat nasuha, indak baulang-ulang lai. Mako, salain nan daripado itu, indak buliah talak dibaco, indak buliah, walaupun halal di ugamo, Tuhan mambanci parcaraian samo jo sumpah demi Allah. Kok sakadar talawan di pambantah, weh? Masakan kurang badaceh di rumah, galeak peak sagalo indak sambereh. Tunjuak ajari elok-elok, agiah nasihat jo pandangan, itulah tugas dek suami. Ijan tarsabab dek karengkang, dek mada kareh kapalo, jatuah talak sarumpun batuang. Ayah tak izin tantang itu, nak. Nah, ciek lai pantangan ayah. Pantangan ayah, capek emosi, pamburansang, ringan tangan, suko malampang, main tampa, main tarajang. Jangan. Inyo tu manusia tu, Yuang. Bukan hewan, bukannyo kabau, bukan pulo budak taranak. Tapi manusia nan bamartabat, punyo malu harago diri. Sakali tangan malakek, bukan sakik di lahia sajo doh, batinnyo labiah maidok. Nyampang kasuo jo adia ang, nak. Anak ayah tamasak tangan, nah, bialah dipulangkannyo suruik ka gagang samantaro. Isuak buliah ang pahami, baa bana raso baranak. Baiduik-i jo cucua paluah, bagadangkan jo kasiah sayang, lah kawin ka masak tarajang. Ayo alun lai, Jang. Baitu ayah marasokan, baitu juo ayah bini ang, dan baitu parasaan satiok ayah. Nanti cubo ang buktikan sasudah waang manjadi ayah. Dek lamo iduik banyak dirasai, jauah jalan banyak dicaliak, sinan lubuaknyo pangalaman. Itu nan ingin ayah tumpahkan kabake anak kanduang ayah. Mudah-mudahan jadi pedoman, isuak kok gadang paidahnyo. Nanti, nak, nanti di umua 40 atau manjalang 45, ka datang maso kutikonyo laki-laki dapek ujian banamo puber kaduo. Di maso umua nan bak kian, jiwa urang sadang di puncak. Ibaraik bambu lah baruyuang, baniah gampa sambilu tajam, maliwak-liwak di udaro, gilo manyapu awan biru, rueh lah lamo mangalupak. Ka bumi madok manakua, dunia baraso ka dijinjiang, langik lah acok tabulakang, antah kutiko datang badai, sinan kok pucuak maningga dah. Adopun umua manusia umumnyo sampai 80. Mako dilabiah saparo umua, mental urang sadang stabil, fisiknyo pun sadang prima, lahia batin masak di batang. Di bidang usaho baitu pulo. Kok inyo urang manggaleh, sinan masonyo ka batokoh. Kok inyo tagak di tani, tanaman tuo lah mahasia. Nyampang pagawai negeri sipil, sabanta lai ka MPP. Manuruik pasa nan biaso, ukua jangkoan puber nangko, indaklah panjang durasinyo. Sabanta lah kalua pulo sairiang jo tanggo umua manuju gaek manyarisiak. Konon barito ayah danga, sapanjang umua laki-laki tigo tahapan nan gajolak. Pubertas namo istilah, pancaroba samo dengannyo. Dalam baumua 15 sampai manjalang 17, itulah maso remaja, dan mulai balek barakal, puber partamo urang namokan. Zaman baranjak ka dewasa, suaro baransua gadang, jakun-jakunnyo lah marapuang, kumih mambayang ateh bibia. Kurenahnyo mancurigakan. Pamana di muko camin, gilo mamatuik-matuik diri, asik basega jo basegeh. Adang pamadok caliak tajam, pangela panciwak pandang, galinggaman jo induak-induak. Layangan malayang manggajuju, kok ado janjang ka langik, awan diguntiang jadi baju, bukik barisan karendonyo. Gawat. Sadang gawat bana. Ikolah umua paliang rawan. Rintang resek kadang manyemba, lasak umpamo anak baruak, sagalo ka dikacanyo, puntuang rokok diidu juo. Lucu memang, tapi ado kalonyo barbahayo juo. Bamulai mauji-uji, kudian bagaluik-galuik, akianyo lah pambunuahan, urang tagijau di santuangnyo. Bagi urang baliak di sinan lah paham ulah parangai anak di dalam pancaroba, sadang di dalam transisi iduik antaro duo alam, itulah inyo puder partamo, waang kanalah malalui. Salanjuiknyo puber kaduo, masonyo saparo umua karisiak nak jadi daun, tapi galiak pandai bamain. Dialih karajo tukang indak bakasan sambuang paran, antah kok samo tukang kayu. Kadang salak indak tadanga malasau di dalam samak, kalua muncuang lah sirah, lah diwangkai Tuhan tahu. Subhanallah. Manuruik para psikolog, urang nan ahli ilmu jiwa, adapun latar balakang motivasi nan mandorong puber kaduo adolah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tanggo, monoton indak baragi, paragak marubah raso, ingin mancari panyagaran. 20 taun babaua indak batuka pamandangan, patang pagi, siang jo malam, inyolah juo nan basobok. Tadinyo biliak kok arun, kini babaun kandang kudo, anak lah rapek susun paku. Superai tak licin lai, si mama bantuak pambantu, dicaliak di lua rumah, gomok cando raga-raga, mulai malala resek tangga. Ibaraik kuciang balang tigo ko nak, ising maintai mancik lalok, sakadar bakaja nan managiah. Sambia mauji tajam kuku, marayok maandok-andok di baliak tabuang pabarasan. Kuku lakek sayang mancakam, digungguang ka tangah rumah, dijarak lalu dilompek-i. Bangkai nan tidak ado dayonyo, ambiak ka galuik-galuik, lakueh ditinggaakannyo. Beko dicari mancik lain, baitu laku parangainyo. Hanyo sakadar palarian, iseng-iseng, panyakik ringan karano jenuh di rumah tanggo, baitu pakar mangatokan. Asah banamo laki-laki, umumnyo parnah marasai dilando puber kaduo. Ayah pun kanai dabuanyo, sangkek kalian ketek-ketek, tadayuak-dayuak di nan data. Tapi barakaik iman di dado, takana anak nan ka gadang, syukurlah sakadar oleang, indak sampai karang ka tunggang. Lai luluih dalam ujian, indak ado rapor nan sirah. Alhamdulillah. Tapi banyak nan nyanyi andam karam nak. Dek ulah nan kodoh kanai puber, tagagau-gagau jurumudi, serak baserai pasisianyo, urang manonton dari tapi. Awas tu nak, awas. Jokok tacapai kawin isuak, mungkin marasai nan bak urang dapek panyakik puber kaduo. Adapun gajalanyo, cubo dangakan. Kalau manampak anak urang, lai takana anak awak. Tapi kalau mancaliak bini urang, lupo jo bini awak. Ubeknyo a tu, ubeknyo ndak lain daripado baok mangucap. Kana diri ingeklah Tuhan, jagolah citra di nagari, salamaikkan anak jo bini, usah tarambau masuak ngarai, jatuah tak mungkin tagak lai. Nah, iko nan pangabisan, yaitu puber katigo. Nah, datangnyo di umua bangkeh, sakiro manjalang 70, manjajok mambari angik. Malu sagalo anak cucu, mancibia urang sakampuang, mamandang gaek tingga intai. Antah bidik, antah mau pikun, antah kok setan nan mandayo, antah sakadar nostalgia, mungkin panyakik tu latah agaknyo maningga-ninggakan parangai, antahlah. Nan nyato tak tahu diri, badan awak lah baun tanah, padusi juo nan takana. Nan gawat marusuah pulo. Dek mato rabun baraia, atah jo bareh tak basisiah, cucu kanduang takijok juo. Hah? Ado pulo cewek nan iseng, purak-purak namuah jo gaek, jatuah cinto sagalo macam, dek nyo pikiah nan paralu, kepeang dapek gaek dicibia. Kasian. Sabananyo nak, nan bak ayam mati badabiah, galapua nyawo ka tai, mahambuang mamumbuang tinggi, sudah tu anok jadi bangkai. Nah, caliaklah pulo sitarongkiang manjalang minyak ka abih. Sasiwik lampu ka padam, nampak ka popuah pangabisan, tasinga karang sabalik, sudah itu urang suah galok, akienyo padam samparono. Supayo rukun barumah tanggo, nak aman balaki bini, banyaklah caro ka ditampuah, ado balarang bapantangan, manjago labiah dengan kurang. Utang di ayah baparingek, malantai sabalun luih, cubo dangakan elok-elok. Nan partamo ayah kanakan, paliang sakik dek parampuan kalau dirinyo dibandiang-bandiang. Baa dek urang sagalo rancak, kameh mamakai jo malagak, gulai tahunyo raso bana. Walau bukan bataruih tarang, tapi mamuji manyanjuang urang di adok di muko bini, itu nan pantang dek padusi. Jauahi bana tu nak kanduang, agak-i urang ka tasingguang. Kok ado kurang baluak, pia parangai tak manakah, baso jo basi tak maampek, di rumah galeak peak, di dapua jauah jo raso, di biliak kurang salero, usah dikaka dilewakan, jadi gunjengan di tapian, buah kacikak di palanta. Bungkuih rasio arek-arek, ijan leceh awak dek urang. Usah pulo gilo mancacek, manyada mangaceh panjang, bini pakak indak manyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok, rawik-rawik tantang nan bungkuak, ulang-ulangi bak manyapuah, itu nan utang dek suami. Sudah tu pulo nak, lah manjadi watak padusi, dek inyo raso nan ka muko, balain jo kito laki-laki, utak pikiran nan manimbang. Dek sabab karano itu, sangkano datang kaduannyo, malapor sambia manangih, bunyi ka iyo tadanganyo, tunggu di lulua matah-matah. Salidiak-i ujuang jo pangka, pareso sudi siasek, baru disikap ditanggapi. Sabab baitu kato ayah, ado kalonyo acok basuo, nyo tasingguang labiah bakanai, saeto jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Indaklah lain mukasuiknyo, sakadar pauji-uji, pahajuak kasiah suami, siginjang urang namokan. Kadang-kadang dek ibo sayang jo bini, kueh indak tarago dipareso, alun jaleh rabah tagaknyo, mahambua jo ladiang ciek, malalah mahadang cakak. Urang subalah dikandakkan, jo kawan lah basiarak, jo pamili serak baserai. Ruponyo bini awak nan salah. Ingek nak, usah tajadi nan baitu, tasingik budi di nagari, randah bana pandangan urang. Jan satu kilek satu patuih, satu takacak taampehkan. Dicek dulu sarato recek, disilau ka pangka batang, baru diawah dirabahkan, itulah sipaik rang babudi. Kok taniaik mambari induak, dunsanak paralu bantuan, kamanakan mintak ditolong, atau mamak jo bako-bako, pendeknyo pamili bagian awak, mustilah batau-tau mangecek ka bini awak walaupun bukan mintak izin. Memang pitih awak nan punyo, cucua karingek badan surang, indak sarikaik jo nan lain. Tapi namonyo suami istri, rancaklah bamuko-muko, indak marusuak tasambunyi. Mangkonyo lamak manih bana kutiko niaik dikabakan andak mambari mamak pitih, mausul baliau ka suami. Tambahlah Da, ongkeh ka kampuang lah sakian, ma lai paisi saku, mamak kan jarang Uda agiah. Atau di baiak bulan baiak, ka baralek banikah kawin, tibo sakik patuik dirawat, inyo nan maingek manganakan, bara ka sanang ati ayah. Sabaliaknyo pulo, tibo pihaknyo ditajuni, awak pulo nan manganakan. Sinan manihnyo pargaulan, seninyo barumah tanggo taradok kaum jo pamili. Kok satiok pangaluaran lai barundiang bamupakaik, saindaknyo mambaritahu, dirinyo raso tasanjuang, taangkek naiak martabatnyo. Tapi kok mailang-ilang tumo, mahandok jalan marusuak, adang-adang baduto bagai, itu namonyo palecehan, tasingguang puncak kadanyo, mulai batengkang basalisiah. Aden jo pitih den, pancarian den, bak kato den, ndak paralu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannyo. Indak den ka malabiahi dunsanak, kok sakik sia nan mauruih, lai adiak awak nan marando tagang tu. Nah, nyato pulo pihak dunsanak kok nyo mandanga. Indak surang tu sajo nan padusi doh, kami carikan bini gadih nan rancak dari paja tu. Bacakak ateh nan ado, kufur nikmat tu namonyo, indak barakah pancarian. Mangkonyo talatak di nan elok, satiok babuek elok malalui jalan nan elok, caro baelok-elok. Itulah tando urang basyukur. "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Cubo ranuangkan kecek ayah nak, isuak ka tahu hakimahnyo rasio di baliak parkawinan. Insyaallah. Nah, ciek lai nak, sadang takana. Nyampang waang baranak isuak, tibo induaknyo maajari, mungkin malacuik dek basalah. Usah dibela dipatagak, konon pulo berang ka bini. Jangan. Dampaknyo kuranglah baiak. Salain anak makin malonjak, runtuah wibawa istri awak, ilang tuah sabagai ibu, leceh dipandang anak-anak. Karano apo? Inyo maraso tak basalah, ibu nan kejam salah hukum. Ibaraik di sidang pangadilan, walaupun salah kanai hukum, inyo manang di tingkek bandiang, hakim di bawah nan tak adil. Dek sabab karano itu, sadang mamanyo mamberangi, antok selah. Malengah cando tak tahu, tando sapakaik ibu bapak, anak tadidik tapangaja. Tapi usah pulo sato mambuso mandeh bangih, bapak lah berang, anak baraso dikaroyok. Ndak paralu. Nan kito sabagai bapak, jan nyinyia latah cerewet, cah berang cah baturo, lamo-lamo lidah tamasin. Kok maaja bakutiko, kok berang dima paralu, sinan ka biso lidah awak, naiaklah pamor urang tuo. Ndak baitu ayah salamo ko? Ayah lanjuikkan pitaruah nangko, untuang tapakai taamakan, kok indak ka baa juo utang lah lansai, bakeh anak ringan baban, lapang jo batin. Adopun nasib jo bagian alah batantu samulonyo sajak di rahim bundo kanduang, taga dek gaib tasambunyi, kito nan tidak mangatahui, itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib paralu bagi kito, basyukur kok di nan mujua, basaba kok di nan malang. Sambia ikhtiar jo usaho, bairiang doa ka nan satu, cucuran rahmat salamonyo. Baitulah satantang iduik nangko nak. Sakik sanang, sampik jo lapang, elok buruak, tangih jo galak, indak bacarai dari badan. Mako sabab karano itu, sadio payuang sabalun ujan, malantai sabalun luluih. Tibo musibah jo cobaan, indak tagamang rusuah bana. Nyampang isuak datang sansaro, awak sakik badan talatak, pitih habih harato tandeh, anak-anak sadang diketek, indak jo sia ka baiyo. Usahkan ka lakek ubek, pambayia dotor jo pasuntik, dapua sajo indak barasok, rekening lampu lah balimpik, talipon lah lamo putuih. Alun lai SPP anak, tiok bulan tiok manunggak, utang ka lapau manyasakkan, tukang karidit tibo juo, handam karam hanyuik sarantau nak. Iyo kok lai tingga di kampuang, rumah gadang indak manyeo, banyak saketek barato, daun ka daun jadi ubek. Tapi baa kok nyampang di rantau urang, sanak indak pamiliah indak, awak nan surang pagantuangan, ka pulang raso tak mungkin. Apo ka tenggang minantu den, samiang ameh tak manaruah, bamiliak sagayuang aram lua salupak sawah, bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijua indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisakan. Tapi tasasak padang ka rimbo, mayik taranta ateh rumah, dalam gawat darurat pulo. Apo beko nan ka dikacanyo nak? Basuriah jalan ka narako, babanda tajunan doso, tapaso ngarai diambuai. Nabi bana mamparingekkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mandatangkan kekafiran. Naudzubillah min zalik, summa naudzubillah. Mano nak kanduang janyo ayah, calon suami, calon bapak, calon pamimpin rumah tanggo. Tolong danga saran jo usul. Manuruik pandapek ayah, nan sabaiak saeloknyo libatkan istri bausaho, aja manggaleh baniago. Atau nyampang kok waang bakarajo, carikan inyo kagiatan. Bawarung balapau ketek, manyulam jaik-manjaik, mambukak salon jo rental, pendeknyo asah bagarak, dari ma pitih ka tumbuah, nan pangka hala jan manyimpang. Hanyo sajo ayah ingekkan, satu, indak mangganggu tugas rutin sabagai ibu rumah tanggo. Jan sampai tabang nan jinak ulah mancakau buruang lia, nan bak pituah urang tuo, dapek pinjai ilang kapak, gadang lah rugi dari labo. Nan kaduo, sasuai tanah jo tinaman, talatak suatu di makamnyo, pakaikan alua jo patuik. Mukasuik rundiangan ayah, carikan mato usaho nan cocok jo urang padusi, indak sumbang dipandang mato, indak pulo malampau kodrat bateh martabat parampuan. Pahamlah waang tantang itu, tak guno dirantang panjang. Nan katigo, usah babelok bilang pakan manuruik pasa nan jauah, konon pulo bamalam-malam. Kok dapek ka minto ayah, usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang, turun rumah naiak sarumah. Kurang elok dipandang urang, rusak citra namo baiaknyo. Bialah baketek-ketek, tapi batantu tampek usaho, jaleh alamaik kadudukan, bukan bisnis kalua rumah. Nan kaampek, walau dibari kabebasan, namun lapehnyo lapeh batali, tabang mambawo paso-paso, gumpalan di tangan awak juo. Nan bak ibaraik kudo bendi, dihalau ka tangah pasa, pabia bajalan surang. Saraiknyo bagi mak kusia, lari nan tidak kancang amek, lakek kakang mato badindiang, naknyo saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol, baitu kecek urang kantua, ayah maminjam istilahnyo. Nan kalimo, iko nan sangaik paralu bana, cubo ang simak jaleh-jaleh. Lah banyak contoh nan sudah ayah manyimak mamahami, untuang elok nasib ka mujua, dek anak jadi pedoman, isuak kok ado kagunonyo. Yaitu usah dek salah bagubalo, anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak, manjilek tapak tangan, bamain di muko kandang. Lah tumbuah baransua gadang, mulai mangakeh mamburengeh kuku kambang sayang tasingkok. Akhianyo malawan panjang kapalo awak, dirangkahnyo jaso tabuang buruak sajo. Itu ibaraik jo umpamo nyampang kok salah maarahkan. Niaik samulo katimbalan jadi panyakik mukironyo. Lah bapitih mangkonyo hongeh, keceknyo badaram-daram, indak nan gadang pado baniah, alun nan tinggi dari pucuak, laki dirandah diremehkan. Apo sabab? Karano bapitih surang-surang, ulu duo bandanyo duo, nan ciek nyato bamuaro suami wajib manapakah. Banda baliau tak malapeh, dari galeh mancucua taruih, dari suami tajun juo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang siko anjiang manyalak tuan. Sombong tibo takabua datang, kama sajo pitih dek uda. Atau manggaleh bana barangkali nan tak pandai, dek uda samakin sisik, dek ambo batambah kambang, dima ko latak salahnyo Da? Kato baliau. Nah, katahui anak, adopun istri di rumah tanggo nan bak ibaraik supir serap ko mah. Nyampang takantuak supir satu ataupun tibo ngilu paniang paralu lalok agak sapiciang, sinan malompek supir duo, salamaik oto pulang pai, pasisia gadang atinyo. Itu mangko ayah sarankan, elok aja bini mancari, pandai mangakeh bakaruntuang, isuak indak tagamang lai. Nasib awak ko balun lah tantu, antah beko sakik talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek paminto datang, anak nan sadang ketek-ketek. Di sawah kan baitu juo ko nak. Samo basosoh bagulinsam laki bini ka luluak dalam. Apaknyo manjajah tanah, mambajak malokak bumi. Nan padusi mambubuik baniah, pimatang patuik ditarah, bandanyo di siang juo. Laki-laki mairiak padi, biai mangisai jo manampi. Papa manuga, mama mancicia, uda nan barek, ambo nan ringan. Beko tibo di bareh, bareh awak, asia jariah urang baduo, bukan basibak jo basisiah, kapuak sabuah tak babateh, nan makan saparinduan. Mako baitu juo di lua tani nak, kok istri bapangasilan, jadi pagawai makan gaji, sato badagang baniago, bawiraswasta caro kini, alhamdulillah rancak lah itu, banda duo tabeknyo ciek, satu laci sabuah puro, di sinan tuah talataknyo. Tapi bapitih den bapitih kau. Harato bamiliak surang-surang, tibolah bala jo sangketo, hilang hidayah dari Allah, alamaik ka karam rumah tanggo. Picayolah ka ayah. Adopun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan barek. Kapalonyo nyato bajunjuangan di kuduak, pasangan lakek di bahu, inggok pikulan tangan nan duo bajinjiangan. Lakek sakujua badan tubuah, sarek tak kama dilimpahkan, baitu konon jak dulunyo. Di sampiang anak dengan istri, dunsanak padusi jauah ampia, bapak mandeh jo kamanakan, ikuik sarato jo pamili, itu manjadi tangguang jawab. Tatuang di undang-undang, talukih di ragi adat, apolah bunyi undangnyo. Kaluak paku acang balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibaok narang saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatengangkan, di tenggang nagari jan binaso. Antaro anak jo kamanakan, mairiang istri jo padusi, urang sairiang tak sajalan, saisi indak satungkuih. Anak digendong di pangkuan, dibalo jo pancarian, dakek ka saku panyimpanan. Kamanakan dibimbiang-bimbiang, dituntun sambia bajalan, jo tanah pusako tinggi, awak manjadi nangkodonyo. Ibaraik daun naraco ka mah, inyo satimbang sataraju, sabarek bungka nan piawai, indak buliah tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarak, amanah datang dari Allah, nan kida utang di adat, siriah sipasin di limbago, samo dirawok kaduonyo. Barek ndak, Yuang? Barek. Sadangkan nan barek musti dipikua ko mah, nan ringan wajib dijinjiang, nyampang tagajai takucawai, langik berang bumi maupek, dalia nan nyato ka ukumnyo. Mano urang mudo nan ka gadang, calon ayah kandidat mamak, cubo simakkan nyato-nyato. Naknyo bangkalai tasudahkan, mangko lansai utang piutang, ado sipaik nan ka dipakai. Tapi ansua-ansua bara takao, gamak-gamak bara tapacik, usah dipaso dikarehkan. Kato disabuik mangko dapek, bangkalai dikakok mangko sudah, utang dicucia mangko lansai. Nan pangka usaho jo karajo, mairiang doa jo tawakal, ujuangnyo urusan Tuhan. Tak paralu bajatah-jatah, tak guno mamakai target, sinan bagajuik badan batin, raso diburu-buru antu, hilang girah tabang sumangek. Biaso-biaso selah. Anggap latihan sabana parang, kok tibo di paparangan sangko latihan parang-parang, takuik jo ganta tak taraso. Picayolah ka ayah. Mako, ibaraik rang bataun lah. Usah dipandang laweh sawah, tapi madok sajo manakua tanah, ayun pangkua barengsek juo. Dari satapak ka satapak indak taraso tasadari, lah tibo tapi pimatang. Salasai salupak bunta baraliah ka piriang panjang, lamo-lamo sawah lah luluak, tingga manuga mananami hari patang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik, tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baitu pituah cadiak pandai, tingga dek awak mamakaikan. Sudah tu pulo nak, niaik mandidik kamanakan atau mauruih anak-anak, mambantu sanak famili, bukan dek ingin baleh budi doh, indak maharok baleh jaso. Bukanlah. Bukan itu tujuannyo. Tapi maharok rida Allah, bakarajo karano suruah, baranti karano tagah, amanah dipaliaro. Itulah amalan manamokan. Mako, naknyo dapek nilai ibadah, batuakan niat dari pangka hanyo karano Allah sajo, bukan karano sabab lain. Dek sabab karano itu, ikhlas-ikhlas kalau manolong, suko-suko kalau mambari, usah kuniang karano kunik, lamaknyo karano santan, maharok buliah mangko bajariah. Ado urang mambuek pantun salah samek arti manyimpang, apolah bunyi buah pantun. Guno cumanak den panjangkan ka pandindiang, sawah taruko nak tarang jalan ka parak. Gunonyo anak den gadangkan ka pambimbiang, badan kok tuo, badan nan tidak badunsanak. Salah. Baa kok anak gadang isuak, gadang indak mambaleh guno, awak rangkik inyo malengah. Hah? Nan ka timbuahnyo lah upek, batimpo sumpah ka anak, mangutuak ka kamanakan. Adang Tuhan pun disasali, dima lataknyo kaadilan, sahinggo tadanga inyo bapantun, ceko bunyi pantunnyo. Taruko namonyo sawah di tabiang tumbuah sipuluik, indak paibo Tuan Allah, nan runciang juo nan barawik. Masya Allah, naudzubillah. Di siko iman lah tagadai nak, ulah dek salah pasang niat, murtad lah nyato muaronyo. Jo labo sia tak ingin, jo sanjuang sia tak nio, tapi mahamun manyada-nyada, maupek mambangkik jaso, indak manfaat bapaidah, salain dandam putuih aso. Umpamo takadia Allah, ayah uzur sakik taranta, surang pun kalian tak manyilau, ayah indak baibo ati, kok kunun manyumpah-nyumpah, anak cilako tak bajantuang. Indak. Masya Allah, indak. Ayah indak ka manuntuik balasan payah manggadangkan, indak tahu siang jo malam, hujan kalam maradai juo mancarikan anak nan marampek. Mandeh pun indak ka managiah utang nan maasuah anak ketek, sajak di rahim bundo kanduang sampai satitiak aia susu batenggang mato malalokkan. Itulah tugas ibu bapak memang. Dek kami jadi tangguang jawab, utang ka Tuhan balansaikan. Santano kalian basilengah, kami tuo sansaro datang manampuang sayak ilia mudiak, kami nan tidak bapiutang, hanyo dek Allah nan ka managiah, jo Tuhan kalian baurusan. Kasimpulannyo nak, satiok kito bakawajiban musti ditunai dilansaikan. Satiok kito ado barhak nan musti batarimoan. Tapi, tangguang jawab kapado Allah sasuai jo niat nan tapasang, Inyo nan adil manyalasai. Kini-kini ayah ingekkan, ikolah kunci pasak kaji nak, yaitu gadangkanlah anak karano Allah, bukan karano nak dibaleh. Balo urang gaek karano Allah, bukan karano baleh jaso. Uruih dunsanak kamanakan hanyo karano Allah sajo, bukan karano cari tuah. Pardulilah jo masyarakaik, maharok rida dari Allah, bukan karano puji sanjuang, mancari namo dalam kampuang, maambiak muko ka urang banyak. Baitulah taamakan, insya Allah mudah-mudahan indak ka ado upek puji, jauahlah dandam jo kasumat. Ado pameo mangatokan, bali kudo iyo lai murah, nan maha bali rumpuiknyo. Itulah istilah rang saisuak, sangkek musim japuik-japutan, urang laki-laki jadi boko, babini dijapuik urang juo. Tapi di zaman maso bakini, kudo lah maha haragonyo, japutan tingga jo siriah, alek bajuta biayanyo. Bali rumpuik umpamo murah, tak mambali manyabik dapek, diparak ka kanyang juo, alun ka mati batanggang lapa. Tapi iduik dibari Tuhan nak, bukanlah hanyo untuak makan. Banyaklah macam jo ragamnyo, dunia bajuak batandiangan. Di lua minun jo makan, kain baju tarabuik rumah, uang sikola kalangkapan, biaya etan rekening inyak, sumbangan wajib sukarela, infak sadakah iyo pulo. Sadonyo pitih, pitih. Kok indak bana panuah kateh, panuah ka bawah jadi juo. Pendeknyo nak, salain maha bali kudo, harago rumpuik maha pulo. Dadaknyo datang dari Jawa, sagunyo impor dari Japang, tarompa made in Jerman. Dek sabab karano itu, kini-kini ayah kanakan, nanti kok lah jadi suami urang, rubahlah sikap pambawaan awak nan bukan bujang lai, kuduak lah nyato bapasangan. Hindakan nan ka mubazir, tangguahkan nan tak paralu, jauahkan bana nan tak manfaat. Walau ketek ulu bandanyo, dek barombong lai diatur, sinan tabek mangko ka ganang. Apo guno masuak 10, kalau kalua 13, ulu ketek muaro gadang, kariang singkarak jo maninjau, tuhua umbilin jo sinama, taisak singgalang jo Marapi. Bahobi tu paralu, minum kalapau tak masalah, tandonyo bamasarakaik. Tapi jan bakatarusan, liek-liek di ma tumbuahnyo, sasuaikan mor jo bawik, di nan sadang elok, mangkonyo elok di tangah latak tulang pungguang. Kok dulu tarago lapeh, sangkek badan sabatang tongga, tiok minggu baburu babi. Bajuta harago anjiang, baratuih bali pisaunyo, tali bapilin tulang baluik, kala batatah perak ukia, adang bajuki baajudan. Hari Kamih pai mamanciang, barundo di tabek urang, aseknyo bayia dahulu. Bukan to ikan nan bacipo, kacipuak aia nan manggilo, batandiang joran nan managiah. Panang tagang tiapuang, ilang ikan manjujuik tali panciang, dipunta lalu ka gumpalan, sinan mahanyo padiniaran. Hobi baburu jo mamanciang nak, itu karajo urang kayo tu. Batanggang bahabih pitih, bajuak bahabih maso, usah turuikkan dunia urang. Iyo kok lai baranang di nan dalam, sadang takacak di nan lai, tapi usah mahajan-hajan tuah, awak carai takah sipuluik, maupek sanduak pangadang. Cubo baretong dalam iduik. Kaji diri kanalah untuang, agak-agak nan ka pai, kiro-kiro nan ka katingga. Usah basuo handai urang, mambali gantang bakaruak, manjua gantang balanjuang, di ma lah galeh ka balabo. Di rumah babareh indak, lapia domino bakucatak, bapitih sakupang ganok, lohan jo murai nan babali, ayam aduan nan bataruah, anjiang paburu bamanjokan. Konon pulo mamasang togel, karajo urang sasek aka. Takubua mancari nomor, mimpi rasian baacuahkan, urang gilo ditanyo juo. Lah jaleh oto balantak, onda tarambau masuak banda, inyo barabuik pai mangaja. Eh, bukannyo urang nan batolong, plat BA-nyo nan basigi, dapek mamasang ampek angko. Ampun dan ampun. Tau ang arati kato togel nak? Togel maknanyo tea, ongok, gilo, edan, loloh. Tabialah urang, tapi waang usah jadi togel. Nyampang kok lai barasaki nak, sadang asam lai baraia, bilalang dapek basiang, sakali-sakali baoklah raun pai piknik rekreasi, basantai ka Lambah Anai. Pangarai ka Lubang Japang, mandi-mandi ka Batang Tabik, makan rujak ka Pantai Padang, atau ka tapi Danau Maninjau, ka lapau Sate Mak Syukur, manonton Gagoloria. Itu paralu nak, mampaharek nan lungga-lungga, mancas aki nan lah suak, bernostalgia kecek urang kini, mengenang masa yang hilang, napak tilas ka batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus puber kaduo, mudah-mudahan. Nah, itulah sajo dari ayah nak, sayok patah tabang baranti, tantang nangko sudah kalam. Isuak kok umua samo panjang, dapek ditukuak ditambahi. Kok mati ayah dahulu, ganggam taguah pasan amanah, itulah warih batinggakan. Putiah kapeh buliah dicaliak, putiah ati bakaadaan. Tandonyo suko manarimo, jaweklah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.